الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Тахана вай дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى, дарбанах лаьцна, тӀаккха эцу дарба дечу хенахь дарба деш волчу стага а лело дезарг а, тӀаккха и ша цомгуш волчо лело дезарг а. Дуьххьара вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, вайга мел кхочуш болу бала а, ша дерг АллахӀ Ӏазза ва Джалла лаамца ду, цуьнан пурбанца а ду. ХӀора а лазар а цхьа хан тоьхна ду, хӀора лазарна дарба а ду. Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم: لكل داء دواء. ХӀора лазарна дарба ду. فإن أصيب دواء الداء برئ بإذن الله عز وجل. Нагахь санна лазарна дарба тӀекхаьччи, иза АллахӀ къинхьий, АллахӀ пурбанца дӀадер ду и лазар. Иштта аьлла Элчано, عليه الصلاة والسلام: ما أنزل الله من داء إلا أنزل له شفاء. АллахӀ Дала цхьа а лазар доссийна ма дац, цуьнца АллахӀ Дала дарба доссийний бай. Цундела муьлхха а лазар цунна дарба ду, къанвалар диссалц, къанвелла волу стаг юха къона а хир вац иза, тӀаккха валар, цунах дарба а дац, вала хан тӀекхаьччул тӀаьхьа цунах адам кӀелхьардер дац. ТӀаккха жинаша, шайтӀанаш, цу жине хӀун хьакхадалар, уггар доккха дарба царна иза Къуръан ду. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала бохург дера: وننزل من القرآن ما هو شفاء. Къуръан доссийна ша боху АллахӀ Дала, цунах дарба ду боху цу Къуръан, Къуръан дарба ду иза боху. Дарба ду иза дуьххьара вай дегнаш хьацӀандарца. Ширках, керстаналлах, мунепакъаллах, хьагӀ, куралла, массо а эста, АллахӀ Дела реза воцуш волу, иза къинойх хьацӀанвеш, нийсонех гойтуш, тӀаккха дега цамгаршах дарба а ду иза. Иштта вай дегӀе кхочуш долчу лазаршах дарба а ду иза. И Къуръан дешарца боккха пайда хуьлуш бу бусулба стагана, синтем хуьлуш бу цунна. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. Ийман диллинарш, шайн дегнаш синтеме хуьлуш долу АллахӀ хьехаварца. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Самайойла, хоийла, баккъалла АллахӀ хьахорца хуьлуш ю-кх деган паргӀато, деган синтем. Цундела Къуръан дешарца стагана паргӀат, дог паргӀат хуьлу цунна, синтеме хуьлу цунна дог, ийманах дуьзна хуьлу цунна, шайтӀа эцу дегна гена долуш ду иза. Элчано, عليه الصلاة والسلام, ма-аллара: لا تجعلوا بيوتكم مقابر. Шайн хӀусамаш кешнаш ма де, кешнех тера ма е. إن الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة. Баккъалла шайтӀа додуш ду шуна эцу хӀусамера, Бакъара сурат шена чохь доьшуш долу. Цундела бусулба стаг теш дог долуш хила везаш ву, шена дарба хиларх Къуръанца. И нагахь санна цунах дог и тешаш вацахь, цунна дог тешна дацахь, Къуръанах шена дарба хир ду аьлла, и Къуръан дарба хиларца, тӀаккха цунна хир дац иза. ХӀунда аьлча убеждённость, якъин, кхоччуш теша ма-веззара шеко йоцуш шегахь тешам хила безаш бу АллахӀ Дала, Ӏазза ва Джалла, бохучу дешнех. ТӀаккха уггар вайна дарба хуьлуш долчу хӀуманах ду Къуръан, цу Къуръан чохь долу аяташ, сураташ, рукъя, иштта Элчано, عليه الصلاة والسلام, хьахийна долу доӀанаш а. ТӀаккха доӀанашах ду Элчано, عليه الصلاة والسلام, хьахийна долу: اللهم رب الناس مذهب البأس أنت الشافي اشف أنت الشافي لا شافي إلا أنت شفاء لا يغادر سقما. Бохуш долу, масалан, я АллахӀ, хӀай массо а адамийн Дела волуш волу, бала дӀабоккхуш волу, дарба дехьа дарба деш верг хьо ву-кх, хьо воцург кхин дарба дан цхьа а вац-кх бохуш долу доӀа, масалан. Иштта рукъят ешар. Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم: اعرضوا علي رقاكم، لا بأس بالرقى ما لم يكن فيه شرك. Шайн рукъяташ хьагайта шена, аша йоьшуш йолу. Рукъят бохург ду, иза цомгуш волчу стагана доьшуш долу цхьа аяташ, билггал аяташ, доӀанаш элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам. Уьш ешарх хӀума дац, цуьнгахь ширк мел доцу. Цундела цхьаболчу наха олу-кх, иссаза деша деза, ворхӀаза деша деза аьлча, далил хӀун ду цунна аьлла. ХӀора а лечение еш йолу метод, цунна далил оьшуш дац, хӀунда аьлча элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хецна дитина ду иза. То есть рукъят ешарх проблема яц боху, хӀума дац боху, цигахь ширк мел доцу. ТӀаккха эцу юкъа догӀуш ду муьлхха а рукъят, АллахӀ къамелца деш йолу рукъят, доьшуш йолу рукъят, элчан суннатца йолу, ахь ворхӀаза деша аьлчи, бархӀаза деша аьлчи, хьуна и дарба дан гӀерташ волчу стага аьлларг хьо дича хьан ваьлла. То есть хӀора а хӀуманна далил деша меттиг яц иза, рукъят ю иза. Цигахь ширк мел доцу, хьарам хӀума мел доцу, бидӀат мел доцу, мегаш хӀума ду цигахь. Дарбанаш уьш тайп-тайпана хуьлуш ду. Дарбанаш молха маларца а хуьлу, тайп-тайпана бецашца а хуьлу. ТӀаккха иштта АллахӀ Дала доссийна дарба ду. Иза вай дийцина дара, Къуръан ду, рукъят ю. И рукъя нийса хилархьама, цигахь бехкамаш бу. Дуьххьарниг: أن تكون الرقى بكلام الله. АллахӀан къамелаца хила дезаш ду иза, то есть Къуръанца. أو بأسمائه وصفاته, я АллахӀан цӀерашца, я цуьнан сифаташца. ШолгӀаниг: أن تكون باللسان العربي, Ӏарбойн маттаца хила дезаш ду иза. أو بما يعرف معناه من غيره, я кхин мотт а мегаш бу цигахь, амма маьӀна кхеташ долу хила деза, кхин маттаца делахь. ثالثا, кхоалгӀаниг: أن يعتقد أن الرقى لا تؤثر بذاتها، بل تأثير من الله تعالى. КхоалгӀа болу бехкам эцу рукъятехь хила безаш болу. И рукъя ша пайда бахьаш яц, АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла беш бу и пайда. Нагахь санна и бехкамаш балахьа, мегаш ду рукъят, муьлхха а рукъят еша. Ткъа вайна хаа дезаш дерг хӀун ду дуьххьара, и рукъят йоьшучу хенахь цигахь шен правилаш ю. Дуьххьарниг, и рукъят йоьшуш волу стаг хила везаш ву нийса Ӏакъидат йолуш. Нийса Ӏакъидат йолуш хила везаш ву иза, цхьа ширкаш деш воцуш, тӀаккха и стаг, шайна тӀевеана волу стаг цо тилор воцуш, тахана дукха болу нах, шайна тӀебаьхкина болу нах, царна жайнаш до бохуш, и хӀуманаш лелош, и коча а олий дӀавахийта, цунах дарба а ца хуьлу цунна, мелхо а, и хьадаьстина хьаьжча, цу жайна, цо даьккхина долу жайна ду бохучехь, хьадаьстина бозбанчаллаш, тӀеехкина седанаш, кружокаш, хӀуманаш хуьлу, иза бозбанчаллий дакъош, дакъа ду иза, тӀаьхьа хьадовр ду вай. Ткъа цундела иштта болчу нахана тӀееха мегар дац, нийса Ӏакъидат йолуш, ахьлу сунна вал джамаӀа хила везаш ву иза, бидӀаташ лелош воцуш. Ткъа шолгӀаниг, ният цӀена Делан дуьхьа хила дезаш ду цунна, ша деш долчу хӀумангахь нахана моттаргӀа а йоцуш, я ша-шех цхьа тамаш бар доцуш. Иштта и рукъят йоьшуш волу стаг дика хӀума дарна тӀехь а, хьеса хӀуманах генаваларна тӀехь а чӀогӀа хила везаш ву иза, кхечарел а чӀогӀа, хӀунда аьлча шайтӀанашна, жинашна тӀом дӀакхайкхийначарах ву иза, тӀаккха шеко йоцуш, шайтӀанаш а, жинаш а цунна зе дан гӀертар ду, шайн ницкъ ма кхоччу. Иштта генавала веза иза, рукъят йоьшуш волу стаг, хьарам долчу хӀуманах а, къаьстина шеконе йолчу хӀуманах а, къаьстина зударшца цхьалха висарца. Масалан, цхьаболу нах рукъят еш цхьа йиъча, ша йиъча, цуьнца ваха а хуьлу цунна рукъят йоьшуш. Мегар дац зудчуьнца ша виса. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إياكم والدخول على النساء», шу ларлойла зударшца, зударий болчу ихарх. Ткъа цхьана стага элира ансарша: «ХӀай Делан элча, ткъа майрачун гергара стаг ван магий?» аьлла. Элчано аьлла: «حمو موت». Элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна гергара стаг валар ду аьлла. Хьала вахьа ма вахийта иза. Иштта шиъ шаьш дуьсур ма дац, кхоалгӀа шайтӀа долуш бен аьлла. Цундела шайтӀа уггарра и Къуръан доьшуш волу стаг галваккха гӀерташ йолу меттиг ю иза. Цундела и зуда шена цхьа лечение еана, иштта еачи, цигахь цуьнца ваша хила веза, я да хила веза, я майра хила веза, я нана хила цхьаьна хила веза цуьнца. Иза шаьш дуьсур доцуш. Иштта и рукъят йоьшучу хенахь зудчунна, масалан, рукъят йоьшучу хенахь корта тӀе куьг дуьллуш хуьлу, тӀаккха гай тӀе куьг дилла дезаш меттиг а хуьлу, когаш тӀе куьг дилла дезаш меттиг а хуьлу, масалан, и рукъят йоьшучу хенахь. Амма зудчунна, боьрша нахана иштта тӀе куьг дуьллахь, хьайн тоха езчи тоха а тухахь, масалан, зудчунна иза мегаш дац. Хийра стагана, нехан зударшна тӀе куьйгаш хьуьтта мегаш дац. Рукъят йоьшуш валахь а, дарба деш и валахь а, мелхо а шеца ваша валахь, цунна йиша ялахь цхьаъ, цаьрга бойтар бу и болх. Амма дечиг хуьлийла иза тӀетухуш йолу, и тохар хӀума дац. Иштта эцу рукъят йоьшуш волу стага цо лело дезаш ду الدعوة إلى الله, АллахӀан дине адам кхайкхар. Къаьсттина и цомгуш волу стаг, дукха болу тӀаккха нах а, и цомгуш берш, и жинаш, шайтӀанаш лийца болу нах а, дукха берш шайн къинош бахьана долуш ду, Ӏеса хӀуманаш леладар бахьана долуш а, тӀаккха чудевлла хуьлу. Цаьрга Ӏеса хӀуманаш дита аларца, уьш дине кхайкхарца, уггар хьалха и дан дезаш ду царна. Иштта и ша, и жин бусулба дине кхайкхар. ХӀунда аьлча дукха долу жинаша, ахь царна бакъо евзийтича, нийсо царна ахь кхачо ма-езара дӀакхачийтича, цара бусулба дин тӀе оьцу. ТӀаккха вай хӀара дин дӀакхачо дезаш ду адамашка, жинашка, массаьрга. ТӀаккха адамо цаьрга дӀакхачийча, хӀара бусулба дин баххаш, тавхьид царна дӀаевзийтича, цара лелош дерг нийса ца хилар билгалдаьккхича, масалан, чӀир эца и дегӀа чу даьлла делахь, и жин, и мегаш ца хилар цунна, иштта адамашна зе дан цунна мегаш ца хилар, я зина дан чу даьлла делахь, иза зина хьарам хилар билгалдоккхуш, я сихьр деш, цхьа сихьранца и чу даьлла делахь, мегаш ца хилар сихьран гӀуллакх дан, я сахьиран, бозбанча лелош волчу стагана муьтӀахь хила бакъо ца хилар, керстанана гӀо дан бусулбанана дуьхьал мегаш ца хилар, и шадерг билгалдоккхуша, бусулба делахь, и билгалдоккхур ду цунна, керста делахь, бусулба дине кхойкхур ду иза, масалан, христианин я жуьгти делахь, церан дин нийса ца хилар, бусулба дин иза нийса хилар билгалдоккхуша, иштта бусулба дине кхойкхур ду уьш. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ваийтина ву адамашка а, жинашка а. Иштта вай хӀара даӀват дӀакхачо дезаш ду адамашка а, жинашка а. ТӀаккха кхачо ма-дезара хьикмате хаза дӀадийцича, жинаша тӀеоьцу иза, бусулба дин тӀеоьцу, дохко а довлий, иза дегӀа чуьра ара а довлу уьш. Цундела и рукъят йоьшуш волу стаг, цунна коьрта Ӏалашо хила езаш ю иза, уьш бусулба дине кхайкхар. Иштта цомгуш волчу стеган цунна цо шега хьулде аьлла долу хӀуманаш хьулдар, цунна иза дӀа ца дийцар. Цхьаволчу стагана ца лаьа шена, масалан, бозбанчалла ду ала, шена и хӀума довзийта. Цунна и лууш дацахь, хьулдан деза. Иштта и рукъят йоьшуш волчу стаганна, цунна хаа дезаш хӀуманах ду цу жинаши хьолаш, церан амалш. ХӀунда аьлча иза хӀора жин цхьатера дац, тӀаккха уьш а тайп-тайпана ду. Царах бусулбанаш а ду, царах керстанаш а ду. Церан мекарло ерш а ду, делахь церан мекарло гӀийла ю, إن كيد الشيطان كان ضعيفا, АллахӀа ма-аллара, баккъала шайтӀанна мекарло иза гӀийла ю боху АллахӀ Дала. Вай АллахӀан къамелаца чӀагӀделча, уьш ша чӀогӀа гӀийла ду вайна хьалха. Цундела церан мекарлонаш евза а еза цунна, церан хьолаш довза а деза цунна, тӀаккха церан хьал а, церан мекарло а, церан амалш евзарца, тӀаккха и дарба дарна тӀехь АллахӀан пурбанца атта хир ду цунна, тӀаккха некъ боца а хир бу цунна. Иштта цомгуш ша волчу веана волчу стеган цунна мел а самукъадаккха деза цо, тӀаккха иза мелхо а хьуна дарба хир дац ца волуш, АллахӀан карахь ду шадерг, АллахӀ Дала яздинчул тӀаьхьа дӀадер долуш ду, тӀаккха къахьега дезаш хилар цу стаге билгалдоккхуш. Иштта и хӀума дуьйцур ду. ТӀаккха ша и цомгуш волуш волу стаг, цо лело дезаш дерг хӀун ду, дуьххьарниг нийса Ӏакъидат хила еза цунна, тӀаккха ширкаш деш воцуш, АллахӀ воцчунна кхойкхуш, я кхин Ӏибадаташ деш, я, масалан, коча хӀуманаш оьхкина, я тайнаш ихкина куьйга тӀе, масалан, цара шайна цхьа гӀо дийр ду бахахь, цунна цунах дарба хир дац. ХӀунда аьлча дуьххьара массо а къинойх хьацӀанвала везаш ву иза, иштта ширкаш и долу хӀума Ӏаддита везаш ву иза. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала дийр ду цунна дарба. Иштта собаре чекхвала веза иза. И собаре чекх ца валахь, тӀаккха цунна дарба хилар гена дӀагӀур ду. Цундела бусулба стаг шена кхаьчна долчу хӀуманна тӀехь собаре чекхвала везаш ву. Иштта рукъят йоьшучу хенахь цунах ахча эца мегий я ца мегий ма аьлча, масалан. Хьадис ду цигахь деана, элчан сахьабаша, АллахӀ реза хуьлийла царна, уьш некъах боьлхуш болуша, цхьана Ӏарбой болчу церан цхьана куьпехь севцира уьш, шайна хьошалла де аьлчи, эцу Ӏарбоша хьошалла ца дира. Цхьаболчара уьш керста нах хилла баха, цхьаболчара и Ӏарбой. Цхьаболчара уьш сутара нах хилла баха, Аллаху аӀлам. Цара элира, шуна юккъахь ракъи вуй аьлла, то есть иза Къуръан доьшуш, заклинание бохург ду-кх оьрсийн маттахь аьлча, масалан, рукъя. Рукъят йоьшу стаг вуй шуна юккъахь аьлла. Цара тӀаккха баккъала шайна юккъахь волчу цхьана эланна дӀовш тоьхна, тӀаккха ка тоьхна, лаьцна ву иза, цунна рукъят йоьшу цхьа а вуй аьлла. ТӀаккха ву аьлла царах сахьабичух цхьаммо, цунна Фатихьа дийшира, бисмилла дийшира цунна. И бисмилла дешча, хьан меттавеара иза. Меттавеара иза шена хӀумма а ца хилча санна. ТӀаккха цара, и цара рукъят ешарна, уьстагӀий делира царна. УьстагӀий, сахьабашна уьстагӀий делира. Уьш юхакхийтира хьаэцарх, элчанга хьахийчий бен, оьцур дац шаьш аьлла. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе а баьхкина дӀадийцира шадерг. ТӀаккха цо элира: «ХӀай Делан элча, валлахӀи, ша Фатихьат дешний бен кхин рукъят ешна а ма яцара царна». Элча вела къежира, цул тӀаьхьа элира: «وما أدراك أنها رقية». Иза рукъятах дуй муха хиира хьуна иза аьлла. Цул тӀаьхьа элира элчано: «خذوا منهم», хьаэца иза, цара шайна делла долу уьстагӀех дакъа, «واضربوا لي بسهم معكم», суна шайца дакъа ло аьлла. То есть, эцо гойту вай рукъят ешарх мах эца мегаш хилар а, ахча эца мегаш хилар а. Амма цхьа хӀума ду хаа дезаш дерг. И хӀун ду? И рукъят ахча эцар юкъа барамехь хила дезаш ду иза. Тахана дукхахболу нах гӀийла бохкуш бу, хала бохкуш бу. Цунах шена бизнес йина, инзаре ахчанаш долуш хила везаш вац. Юкъа барамехь шена, цо и ахча даьккхичи цунах, масалан, ша рукъят ешарна, эцу балхах шен ахча эцарх цо хӀума дац, цхьа билгал, мах билгал баьккхина, масалан. ТӀаккха и шиъ реза хир волуш хӀокху мехах. Иштта еш а рукъятах ахча эца мегаш ду, кхин хӀума, я ахча дацахь, я кхин хӀума, масалан, цо билгал яьккхина йолу шайна юкъахь барт хилларг. Делахь а гӀоле дерг шеко яц, цо Делан дуьхьа дича ду иза, но делахь цхьаболчу нехан, долу де а нахана Къуръан дешар царний дӀадоьдуш хуьлу цунна, шен доьзал хуьлу цунна чохь, ткъа шен доьзал кхаба дезаш ву иза, тӀаккха и кхаба шен доьзал кхаба волавелча, тӀаккха болх бан а безар бу цунна, аравала а везар ву, ткъа и болх беш дӀаволавелчи, нахана цунах рукъят ешар, ткъа нах хӀокхунга хьаште хир бу, тӀаккха хӀокхунна царна рукъят еша йиш хир яц. Цундела ша эцу хӀума шена тӀелаьцна хилча стага, даима а нахана рукъят йоьшу, масалан, вайна хаьа тахана вайн заманахь инзаре дукха бу и нах, цомгуш нах дукха бу, тӀаккха даима а цхьаьна тӀеюхуш лелаш бу, цундела вайн коьрта Ӏалашо хӀокху урокашах хӀун ю, адам ша кхеташ хилар, ша шена дарба дан хьажар, тӀаккха цунна и билгалдаккха хьажар, цундела эцу Ӏалашонца царна дуьйцуш ду вай шадерг. ТӀаккха делахь а, цхьацца хенахь ша стаг къахьегарца гӀуллакх ца хуьлуш нислуш хуьлу, я хан дукха еха дӀайоьдуш хуьлу, ткъа кхечунна тӀеваха а лаьа цунна, масалан, рукъят йоьшуш волу, эцу балхах дика кхеташ волу. Иштта хьал делахь а, цуьнга ахча дехча, ахча доьхуш ву иза, ша цунна тӀе гӀур вац, бохуш, и хӀума дийца мегар дац. АллахӀ Дала шена магийнарг ду цо. Элчано, Ӏалайхиссалату, шена магийнарг ду цо лелош дерг. ТӀаккха, амма вай ма-аллара, эцу стага хаза, цхьа гӀийла бохкуш болчу нахаца хьаьжжина хила безаш бу и хӀоттош болу мах, инзар эзарш доцуш цигахь. Иза а ду, шолгӀаниг а вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, и стаг шен доьзал кхаба дезаш ву. Йолла хан вайна цо йойуш хилчи, цхьана хӀумане хьашт иза а ву, цундела и хӀума а дицдан мегар дац. Ткъа иза Къуръан доьшучу хенахь вай лардала дезаш долчу хӀуманах ду-кх, стага цхьанна, иммина цхьа Къуръан доьшуш болчу нахана цхьана стагана гондахь гуллой толпами нах и волчу оьхуш. Иза Цунна карахь дац и дарба, дарба АллахӀа карахь ду. ТӀаккха цунах адам Ӏехадала ца деза, нах ша волчу дукха оьхура аьлла, шен карахь цхьа хӀума ду, ша къаьхьа де ду аьлла. Цунах Ӏехавала мегар дац, ша шех тамаш бан мегар дац. Иштта ша хьеставича нах, я жинаша хьесто нагахь, я адам галдалийтархьама. Ву, ахь чӀогӀа Къуръан доьшуш, ахь Къуръан доьшучу хенахь хьан соьга ла ца ло иза. Хьенех доьшуш-м иштта а ца хуьлура суна иза бохуш. Цо и хӀун дан дуьйцуш ду, хьо Ӏехаво, хьоьга хьайх тамаш байта. Хьо хьайх тамаш бан волавелча ахь доьшучу Къуръанах асар хир йоцун дела, шайтӀано жим-жима Ӏехош волу. Цундела эцу хӀуманах ларвала веза. Иштта Къуръан доьшуш волу стаг ларвала веза, вай ма-аллара, нахана ницкъ ца кхочуш долу дона, ахчанаш ца хӀиттош цунах и болх, иштта эцу кепара и болх бар. Иштта шена, ша волчу лечение ян веана волу стага цунна билггал цхьа кхеташ волуш, кхетаме хаза, хьажа а хьаьжна цунна, тӀах кхотто езаш ю и диагноз эр ду-кх вай. Масийттаза цунна рукъят еш, цунна билгалонашка ла а доьгӀна, сихьр ду, я бозбан, я дона бӀаьрг хилла, я цхьа чӀир эца чудаьлла жин ду, я кхин ду, кхин ду, массо а чӀагӀо хьажа а хьаьжна, таллам бина, тӀаккхий бен хадам бан мегар дац, хьуна бӀаьрг хилла, я хьуна сихьр ду, я хьуна хӀара ду аьлла, тӀечӀагӀдан. Иштта вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, кхин а рукъят йоьшуш, и магийна йолу рукъяташ ю, ца магийна йолу рукъят ю иза, ширкаш долу рукъят ю, АллахӀ волчуьнгара орца дехаррий, жинаши цӀераш йохуш, цаьрга кхайкхаррий, цаьрга гӀо дехаррий, иза мегаш доцуш долчу хӀуманах ду. Иза дукха болу бозбанчалла лелош болчу наха лелош ду иза. Бозбанчалла лелош болчу наха лелош ду иза. АллахӀ волчуьнга кхойкхуш, жинашкий, шайтӀанашкий орца доьхуш, иштта и ширкаш до цара, иштта тӀебаьхкина болчу нахе и ширкаш дойту цара, царна тӀе коча хӀуманаш ухкуший, царна, масалан, Ӏаьржа котам яйя, Ӏаьржа уьстагӀ бейя, тӀаккха бисмилла а ца доккхуш бохуша, ширкаш дойту царна жинашна уьш герга а юхуьйтуш. Иза мегаш хӀума дац, нагахь санна иштта хӀума стагана шега де аьлчи, хаа деза, ша тӀеваханарг бозбанчалла лелош кафир, мушрик вуй, цунна тӀеваха мегар дац. Иза мелхо и санна болу нах тӀера кортош кхуьйсуш дӀайохуьйта безаш бу церан бусулба динехь. Иштта ларвала везаш ву бусулба стаг коча хӀуманаш ихкарх. ТӀаккха коча тайнаш, тӀаккха коча дона, эцу бозбанчалла лелош болу, эцу мушрикаш наха, эцу мушрик наха язъеш йолу хӀуманаш коча ихкарх. Ахь цара яздина муьлха жайна хьалаэцчи, тӀеяхкина звёздочкаш яй, цу гондахь цхьа кружокаш яй, юха цу чу и шайтӀан цӀераш язъеш, тӀаккха цхьацца номерш язйо, цифраш хуьлу, юха цхьацца дешнаш хуьлу. Уьш ша цу сихьр лелош болчу нехан методаш ю уьш. Уьш ша шайн цхьа маьӀна долуш хӀума ду иза. И маьӀнаш ша керстаналла чулоцуш маьӀнаш хуьлу уьш. Цундела бусулба стагана мегар дац и хӀуманаш коча эхка, царна тӀе болх билла. ТӀаккха Ӏелам наха даже Къуръан яздина долу, деккъа Къуръан яздина долу беран коча олар, цигахь даже ихтилаф ю. Цхьаболчара магийна, ну, дукхахболчара мага ца дина иза. Царах ву элчан сахьабаш Ибн МасӀуд, Ибн Ӏаббас, иштта Хьузайфа, Ӏукъбат бин Ӏамир, Ибн Ӏукайм, иштта табиӀинша, масалан, Ибн МасӀуди асхьабаш бу. Иштта имам Ахьмади риваят ю мегаш ца хилар дуьйцуш. ТӀаккха тахана тӀаьхьа болу, дукхахболчу наха и магийна дац, тахана тӀаьхьа баьхкина болу Ӏелам нах. ТӀаккха хӀунда аьлчи, цигахь дуьххьарниг Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а коча хӀума йолуш, коча ухкуш йолу хӀуманашах нахӀю дина. Иза мегаш дац аьлла, иза ширк ду аьлла. Царна тӀе болх билар, царна тӀе тевжар. Эцу юкъа догӀуш ду шадерг. Къуръан вай деша а доьшуш, Ӏамал ян езаш ду цуьнца. Ахь коча олар дарба хуьлуш дац хьуна цунах. Ахь деша а доьшуш, цуьнца Ӏамал йичи бен шайтӀа гена долуш дац. Хьан чохь, масалан, Къуръан дара аьлла, шайтӀа хьо чу ца догӀуш Ӏийр дац. ТӀаккха ахь чу вахьадиллинера аьлла, Къуръан хьох гена а дер дац и шайтӀа. Элчано, Ӏалайхиссалам, Бакъара деша боху, и доьшучуьра дерг дӀагӀур ду иза. И Къуръан чохь лаьттачуьра дӀагӀур ду ма ца боху цо, и доьшучуьра дӀагӀур ду иза боху. Цундела Къуръан деша дезаш ду иза, коча олу дезаш дац иза, цхьанхьа полкан тӀе а диллина, ченах ду иза латто дезаш дац иза. И Къуръан дешарца цунца Ӏамал ян езаш ду. Иштта и коча, масалан, деккъа цу тӀе яздина Къуръан хилча а даже, кхин цхьа яздина бозбанчаллаш хӀума доцуш. И Къуръанна коча олларх, и Къуръанца атта хилар ду иза, цхьа дай хетар ду иза. ХӀунда аьлча хьо дӀавуьжуш, хьалагӀоттуш, хьо кеччу хенахь и Къуръан хьуна тӀехь ду. Хьо, масалан, ара гӀуллакх дан воьдучу хенахь, наггахь вицло хьо, и Къуръан хьайца цу чохь АллахӀа къамел даздан дезаш ду, боьхучу метте чукхехьа йиш йолуш дац иза. Дуккха а, дуккха а хӀуманаш ду цигахь, масалан. Эцу хӀуманашна, цундела Къуръан тӀехь мегаш ца хилча, деккъа Къуръан яздинарг тӀехь коча олла мегаш ца хилча, кхидӀа долуш долу хӀуманаш хьала а вахьа мегаш ма дац, коча тайнаш эхкаррий, тӀаккха я дона куьйгах цӀе тай дехкаррий, я чу ленаш хьалаохкаррий. И шадерг ширкаш а ду уьш, тӀаккха Делаца накъост варх ду иза, цунах гена вахар ву иза бусулба стаг. Эцу хӀуманашах и дӀакъаьстича а бен, цунна дарба хир дац иза. Цхьана АллахӀана тӀе болх била волавелча а бен, тӀаккха а бен цунна гӀуллакх хир дац. «من تعلق تميمة فقد أشرك», аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Муьлхха а коча цхьа хӀуманаш а ухкуш, царна тӀе болх буьллуш волу стаг, цо ширк дина аьлла. Цо ширк дина аьлла. Цундела мегар дац бусулба стагана. Уьш коча ихка а мегар дац. ТӀаккха царах теша а мегар дац. Иза доцца ду и Къуръан дарба хилар а, Къуръан дешар а, Къуръан дешале хьалха стаго нахана дан дезаш дерг, и Къуръан доьшуш волчу стаге шегахь хила дезаш дерг, и шена дарба деш волу и больной эр ду-кх вай, цомгуш волу стаг, цуьнгахь хила дезаш долу хӀуманаш. Цундела ша лелош долу къинош хьадитта деза цо, собаре чекхвала веза, шена ша тӀевахана волчу моллано яздина долу хӀуманна тӀехь, цо хӀоттийна лечени тӀехь чекхвала веза. Ахь уггар аттаниг хьа а оьцуш, кхидӀа дегахь Ӏаддитчи, цунах гӀуллакх хир дац. Масала, хи мала дезаш хуьлу наггахь, даьттанаш дегӀа тӀе хьакха дезаш хуьлу, кхин а хуьлу, кхин а хуьлу, хьадогӀур ду вайна иза хӀора а. ТӀаккха а бен стаганна цунах гӀуллакх хир дац, шадерг цо деш къахьоьгуш хилча а бен. ТӀаккха иштта хьарам ду, мегаш дац и бозбанчалла лелош болчу нахана тӀе а, я къайлаха дерг хаа бохуш, предсказательш бу бохуш болчу нахана тӀе а, царна тӀе вахар иза стага, царна тӀе а вахана, цо и къобал ца дичи, цунна 40 дийнахь цо йина йолу Ӏамал къобал еш яц цунна. Цо ламаз къобал дийр дац цунна. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من أتى عرافا فسأله عن شيء لم تقبل صلاته 40 يوما». Муьлхха а цхьа хӀума хаа бохуш волу стагана тӀе а вахана, цуьнга хаттар дина волу стаг, цунна ламаз 40 дийнахь къобал дийр ма дац аьлла. Иштта аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من أتى كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم». Милла а бозбанчалла я къайлаха дерг хаа шена бохуш, предсказатель эр ду-кх вай, хиндерг хаа шена бохуш волу стаг, цунна тӀе а вахана, цо аьлларг бакъдина волуш волу стаг, АллахӀ Дала Мухьаммадан тӀедоссийна долу хӀуманца керстаналла ма дина цо баха. Цундела эцу керстанахах, эцу керстаналлах ларвала веза, и шайна хӀума хаа бохуш лелаш болу эцу мушрик нахах а ларвала веза, генавала веза. Муьлхха а шена хиндерг хаа бохуш волу стаг, иза бусулба динан ара волуш ву иза, хӀунда аьлча къайлаха дерг АллахӀан бен, Ӏазза ва Джалла, хууш дац иза. Цундела ша тӀевоьдуш волу стаг нийса Ӏакъидат йолуш волу стаг хила везаш ву цо хоржуш верг. Ткъа деш дика хир долуш долу цхьадолу аяташ шена общий рукъят эр ду-кх вай. ХӀора рукъят иза йоьшучу хенахь, стаг ша-шена йоьшуш хуьлийла иза, я кхечунна цхьа лазар долуш волчу стагана йоьшуш хуьлийла цо иза. И рукъят тайп-тайпана хуьлу. Масалан, бӀаьрг хиллачун шен доьшу аяташ ду, бозбанчалла долчун, эцу бозбанчалле хьаьжжина, зудий, майрий дӀасакъасто далахь, цунна шен отдельно аяташ доьшу. Я нагахь санна, масалан, и стаг галваккха даийтина делахь, цунна шен аяташ доьшуш, хьаьжжина хуьлу-кх иза, эца долуш долчу эца жинийн хьоле хьаьжжина, эца лазарийн хьоле хьаьжжина хуьлуш ю и рукъят ешар. Амма делахь а, общий эр ду вай, и рукъят ю вай, муьлхха а дарбанна, муьлхха а лазарна общий йоьшуш, билгал ца, хьал билгал даллалц. Цунах, масалан, вай доцца хьахор ду и аяташ, номерш ас хьахор ю аяташийн. Вот тӀаьхьа, иншааллаху, уьш и аяташ цхьана документехь ду-кх вай PDF дина, цхьана агӀо гулдина и аяташ, вай Telegram чохь группан чу дӀатосур ду. Дуьххьарниг суратул Фатихьа. Фатихьат иза уггар чӀогӀа рукъят ю-кх, субхьаналлахӀ. И Фатихьат цуьнан маьӀнашна ойла а еш, стаг вай деш иза, юх-юх, юх-юх доьшуш. Масалан, хьайна тӀе деша а доьшуш иза, айхьа юх-юх и деша а доьшуш, масалан, иссаза, иттаза деша а доьшуш. Цул тӀаьхьа ахь хьайн ши куьг хьа а лаьцна, цуьнан шин куьйга тӀе дешна ваьлча, масалан, жимма туй тухуш, туй царний, масалан, цу тӀехь хӀуп аьлча, цунах, цул тӀаьхьа хьайн дегӀа тӀе, массо а метте хьайн дегӀа тӀе хьокхуш, иштта ахь юх-юх и дичи, чӀогӀа дарбане хир ду. Дарба хир ду, хӀунда аьлча и Фатихьа цуьнан маьӀнаш инзаре доккха хӀума ду иза. ТӀаккха инзаре дарба а ду и Фатихьат. Дуьххьарниг Фатихьа ду. ТӀаккха иштта Суратул Бакъарат тӀера дуьххьара долу пхи аят а, иштта Суратул Бакъарат тӀера 102-й аят а, «واتبعوا ما تتلو الشياطين» бохуш долу. Иштта Суратул Бакъарат тӀера 109-й аят а. Иштта Суратул Бакъарат тӀера 123-й, тӀаккха 124-й аят а. Иштта Суратул Бакъарат тӀера 222-й аят а, 255-й аят а, иштта 266-й аят а. Ткъа иштта Суратул Бакъарат тӀера 275-й, 276-й аят а. Сурату Алу Ӏимран тӀера 18-й, 19-й аят а. Иштта Суратул Алу Ӏимран тӀера 26-й, 27-й аят а. ТӀаккха иштта Сурату Алу Ӏимран тӀера 190-й, 200-й аят тӀе кхаччалц. 190-й, 200-й аят тӀе кхаччалц. Иза дарбане ду, рукъят юкъа догӀуш ду. Иштта Суратун Ниса тӀера 54-й, тӀаккха 56-й аят а, 54-й ду цхьаъ. «أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله» бохуш долу. Важа «إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا» бохуш долу аят ду. Иштта Суратун Ниса тӀера 168-й тӀера 169-й и ши аят а. Иштта Суратул АӀраф тӀера 54-й аят а. Иштта Суратул АӀраф тӀера 103-й тӀера 122 тӀе кхаччалц долу аят а. ТӀаккха иштта Суратул АӀраф тӀера 179-й аят а. Иштта Суратул Анфал олуш долу сурат тӀера 51-й аят а. ТӀаккха Сурат Юнус тӀера 76-й, тӀаккха, аьлча 76-й, 82-й аят а. 72-й, юха 82-й, 76-й, то есть 82-й аят тӀе кхаччалц. «فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين» бохуш долу аят а. «ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون» аьлла аят тӀе кхаччалц. Иштта Сурату ИбрахӀим тӀера 15-й, 17-й аят тӀе кхаччалц. Иштта Сурату ИбрахӀим тӀера 42-й, 52-й тӀе кхаччалц. Иштта Суратул Исра тӀера 70, аьлча 81-й тӀера 82-й аят тӀе кхаччалц. Иштта Суратул Кахф тӀера 39-й тӀера 41-й аят тӀе кхаччалц. Сурату Марьям тӀера 68-й, 72-й аят тӀе кхаччалц. ТӀаккха сурат ТӀохӀа тӀера 57-й аята 70 аятe кхаччалц, суратул Хьаж тӀера 19-ера 22-й аятe кхаччалц, суратул Муъминин тӀера 97-й тӀера 108-й аятe кхаччалц. Иштта суратул Муъминин тӀера, тоже Муъминун тӀера 115-й, 116-й аят, суратун Нур тӀера 35-й аят, иштта сурат Ясин тӀера дуьххьара аята 12-гӀа аятe кхаччалц. Сурату Соффат, Соффат хьалхара 10 аят, иштта Соффат сурат тӀера 158-й аят, иштта сурату Духан тӀера 43-й, 49-й аятe кхаччалц, суратул Ахькъаф тӀера 29-й тӀера 32-й аятe кхаччалц. Иштта сурату Мухьаммад, 4-гӀа аят, суратул Фатхь тӀера 29-й аят, сурату Рахьман тӀера хьалхара 13-гӀа аят, то есть 13-гӀа аьлча 13 аят. Суратул ВакъиӀа тӀера 41-й аят по 52-й аятe кхаччалц. Суратул Хьашр тӀера 21-й, 24-й аятe кхаччалц. Суратул Къалам тӀера 51-й, 52-й аятe кхаччалц. Так, суратул Хьакъкъа, иза 19-й аят 37-й аятe кхаччалц. Ткъа суратул Джин тӀера хьалхара 11 аят дешар. Суратул Буруж тӀера хьалхара 10 аят дешар. Сурату Тарикъ сурат дешар полностью. ТӀаккха Залзала сурат дешар, Кафирун сурат дешар, Ихлас дешар, Фалакъ, Нас дешар. И сураташ дешар, иза хӀинца вай охьаэгна йолу номерш царна, уьш общий рукъят ю-кх иза. Вай, масалан, цхьана стагана и рукъят йоьшучу хенахь, цунна хьал толлучу хенахь, хӀора аятан цхьацца тидам тӀе а бохуьйтуш, доьшуш ду и аяташ. Цундела чӀогӀа коьрта ду иза. Масалан, и маьӀна хууш волчу стаганна ша и доьшучу хенахь хаьа цунна, то есть бӀаьрг хиллачу хенахь цхьадолу аяташ юх-юха хьахадо цо. ТӀаккха сихьр долу меттигаш, цхьайолу меттигаш юх-юха хьехайо цо иза. Эцна шайтӀан, э джинан цунна хьал муха хуьлу хьожуш. Масалан, вай хьалаьцча, вай элира-кх 102-й аят суратул Бакъарат тӀера вай хьалаьцча: «واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر». Сихьр, сихьр бохуш юх-юха вай доьшу. Сихьр далахь, цигахь меттах дер ду иза, детталур ду иза, хьал хир ду цуьнан цигахь. Иштта, масалан, иза эц аятехь, «فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه، فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه» бохуш юха ю доьшу. То есть цара Ӏамадо цаьршингара стаганна а, зудчунна а юккъехь бохам беш долу хӀума. То есть сихьр ду-кх иза, зуда, стаг дӀасакъасторхьама. Я юх-юха, юх-юха дешарца билгал долу и сихьр муьлханиг хир ду. То есть Ӏаламаташ ю цуьнгара билгал йолуш хила, эца Ӏаламаташ царна тӀекхуьу хьо цигахь долу сихьр хӀун ду, цул тӀаьхьа цу жинне хӀоттахь меттах даьлча, масалан, хӀара бахьана долуш шу даьлла ду, масалан, зудчунний, стаганний юкъахь бекъам бан. Иштта дӀасакъастийта. Иштта, масалан, и аяташ доьшу ахь, хӀора аятехь цхьацца дош я цхьацца и юккъара цхьацца шахӀид хьа а лоций, цунах юх-юха доьшу. Масалан, «ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم، حسدا من عند أنفسهم», юх-юха доьшу, «حسدا من عند أنفسهم، حسدا من عند أنفسهم» бохуш. То есть хьасад бохург ду зависть. Иза шайгара, цара, аят маьӀна ду, дукха болу ахӀлул китабан лаьа, шу ийман диллинчул тӀаьхьа керста нах хила, шаьш санна, и шайн догӀмашкара хьагӀ йолуш ду иза боху. Церан хьагӀ бахьана долуш. Я хьагӀ ю, хьагӀ бохуш, юх-юха хьехочу хенахь, хьагӀ яхана волу стаг, хьагӀ царна бӀаьрга хир волу стаг, цунна жин меттах дер ду, масалан. ХӀинца и вай хьахийна йолу рукъят, иза общий рукъят олу цунах Ӏеламнаха. То есть иза вай юх-юха, юх-юха ешарца и рукъят, ша цомгуш волчу стаго ешча а чӀогӀа дика ду иза. И йоьшучу хенахь, еша а йоьшу. Я хӀора аят хуьлийла иза, я ша йолу, масалан, я цхьадолу аяташ хуьлийла иза, пхи аят я 10 аят чекхдаьлча, шен дегӀа тӀе, масалан, куьйгаш тӀе, цу тӀе, масалан, жимма туй царний, олуш шен дегӀа тӀе, масалан, шен шина куьйга тӀе а тухуш, цул тӀаьхьа шен дегӀа тӀе кхочуш йолчу метте хьакха а хьокхуш, массанхьа и куьйгаш царна, иштта цо и рукъят хӀора дийнахь хуьлийла иза, я дийнахь шозза-кхузза цо йоьшийла иза, ешча, цунна дарба хир долуш долчу АллахӀан пурбанца хӀума ду иза. Иза вай доцца хьахош ду, хӀунда аьлча и дарба дар некъаша хӀора лазарна шен меттехь подробности хьадогӀур долуш ду вай. БӀаьрг хилча хӀун дарба дан лело деза, сихьр хилча хӀун дарба лело деза, тӀаккха и шадерг, иншааллаху таӀала, хьадогӀур долуш ду вай. ТӀаккха хӀара вай хьахийна хӀара рукъят хӀунда, стаг ша шена еша, кхечунна йоьшучу хенахь, кхечунна дӀаеша, то есть кхечунна дӀаеша. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай. Цомгуш волчу стага, цомгуш воцучу стага лело дезаш дерг вай хьахийра кхоалгӀа дарсехь. Жинашах, шайтӀанашах лар муха вала веза дезачехь. Цигахь дуьйцучехь хьахийра вай. Ӏуьйранна, суьйранна, дӀавуьжуш, араволуш, чувогӀуш, и азкараш даим хьахо езаш ю уьш. Ӏуьйранна йоьшуш йолу азкараш, Ӏуьйранна йоьшуш, буьйсанна еша езаш ерш, буьйсанна йоьшуш, суьйранна еша езаш ерш, суьйранна йоьшуш, дӀавуьжуш, зудчуьнца юкъаметтиг лелош, хӀума юуш, хӀума йиъна ваьлча, и ша мел долу хӀума стага Ӏамо дезаш ду уьш. Ша цомгуш валахь, цомгуш вацахь а. И азкараш ларъян езаш ю. «Крепость мусульманина». Оьрсийн маттахь ю и книга йохкуш. Нохчийн маттахь ю иза. «Бусулба стеган гӀап» аьлла. Шен маьӀна долуш. ТӀаккха нохчийн маттахь дина маьӀна ду эцу дешнаши, доӀанаши деш долу хӀора доӀанна. Нохчийн маттахь дина дӀаяздина ду и доӀа. Ӏарбо маттахь дӀаяздина ду и доӀа. Ткъа тахана программаш ю шорта. Ахь муьлхха а телефон скачать еш йолу программаш скачать ечохь дӀаяздича, «Крепость мусульманина» аьлла, карор ю иза. ТӀаккха «Бусулба стеган гӀап» аьлла яздича, нохчийн маттахь карор ю иза. Цундела и цомгуш волу таг а, и цомгуш воцуш волу таг а, и азкараш тӀехь чӀогӀа къахьега дезаш ву иза. Эцунна царний хуьлуш ю вайн и гӀап. Защита юй, цунца хуьлуш ю вайн иза. АллахӀан къамелаца, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгара деана долу доӀанашца, и вайн вирд, и вайн вирд дина вайн тӀелоций вай Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цо лелийна долу хӀума, шайтӀан вайн тӀехь некъ хир бац. ТӀаккха цуьнга вайн тӀехь толам баккхалур бац. Чудалаза волчунна чу а дер дац иза, чудаьллачунна оццул даккхий зенаш далур дац цуьнга. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи роббил Ӏаламин.